Tere tulemast minu YouTube'i kanalile. Siit te leiate rohkem kui 300 õppevideot nii põhikoolile kui ka gümnaasiumile. Nii et igal juhul selline hea materjal lõpueksamiks valmistumiseks. Ja kui te videot vaatate, kindlasti vajutage like, sellepärast et mida rohkem like, seda rohkemate inimesteni see video jõuab. Soovin teile õppimisel edu. Läksime! Me oleme jõudnud nüüd 2024. aasta põhikooli matemaatika eksamiga peaaegu lõpuni. Ja meil on siis, näete, valikukoht, valikülesanded. Lahendamiseks valin. Vaata, enne kui nüüd see valik teha, tuleb loomulikult mõlemad ülesanded hästi olega läbi vaadata. Ja vaadata, et kumb ülesanne meile rohkem sobib. Kuna nüüd see seitsmes ülesanne tundub hästi, on hästi pika tekstiga ja veel kolmnurk ka, siis ma seda ei taha kuidagi teha. Ja kahest halvast valin siis parema. Valin praegu ülesande number 6. Ja siis ma kirjutangi siia lahtrisse 6. Ahaa, näete, on antud avaldised. Tore. Lihtsustavaldised. No see tähendab siin seda, et ma pean siis need mõlemad avaldised eraldi ära lihtsustama. Tõenäoliselt ma panen siis kõigepealt siia kirja. Täpselt selle ülesande siis nii nagu selle avaldise, nii nagu ta on antud. Ega midagi muud tarka kohe teha ei saa. Nii et siis kirjutame ära 7y pluss 3x jagatud 6x-iga pluss 8x miinus 3y, see on jagatud 6y-ga ja jagatud veel siis 7y ruudus pluss 8x ruudus ja jagatud 12x ruut y-ga võrdub. Nüüd on tegelikult siin idee poolest kaks võimalust. Üks võimalus on see, et me selle sulgudes oleva tehte teeme eraldi ära. Ja siis saadud tulemuse korrutame või jagame siis, noh, aga praegu on üles on, et muidugi jagada, et jagaks siis selle tagumisosaga. Aga ma teen praegu niimoodi, et teeme kõik korraga. Kuigi see ei ole alati kõige kavalam, sellepärast, et mõni võib ka ümber kirjutamisega eksida, nii et siis, aga hakkan pihta. 6x, 6y-t murdude liitmine, järelikult leiame ühise nimetaja. Selleks on 6xy-t. Siia esimesele murrule tuleb laiendajaks siis ilmselt y ja siia tuleb meil x. Nii, ja nüüd vaatame. Nüüd tuleb siis 7y-t ruudus plus 3xy-t plus 8x ruudus ja lahutada 3xy-t. Ahaa, lahutada 3xy-t. No nii, murdu on lõpuni ja jagatud. Vaatame, mis siis saab. No selle parempoolse osaga siin jagamise märgi järel ei juhtu midagi, nii et siin me midagi kokku liita ei saa. Ja veel vähem, et taandada saaks. Ja 12x ruut y võrdub. Kuulge, aga kui te nüüd vaatate seda esimest murdu, siis te panete tähele, et 3xy-id ilusasti koonduvad ära. Ja mis on veel lõpusam selle ülesande juures? Pange tähele. Esimeses murrus näete 7y-id ruudus, 8x-i ruudus. Ja teises murrus on need täpselt need samad liikmed, nii et see peaks midagi head meie jaoks nüüd tähendama. Nüüd, kuulge, aga nüüd on vaja siis kaks murdu jagada. Aga kahe murru jagamisel me jätame esimese murru nii nagu on. Ja teise murru luge nimeta vahetame ära ja korrutame saadud tulemused. Loomulikult sulud, vot see on nüüd see koht, kus ei tohi eksida. Sulgusid. Ei tohi kirjutamata jätta 7y ruut pluss 8x ruudus
sulg 6 x y-t korda ja korda. Nüüd tuleb 12 x ruut y. Ilusti murru Janele lõpuni ja sulgudesse 7 y ruut pluss 8 x ruudus. Ja loomulikult, et sulud, et sulgudes olevad summad on täpselt üks ja sama asi, siin taanduvad ära 1 ja 1. Ei tohi taandada niiviis, et mõni siin tahab taandada enda mood ja siis taandab ära nii-öelda 7y ruut ja siis 8x ruut ja 8x ruut. Et tõmbab nüüd eraldi maha. Siis on muidugi täielik jama, et ärge sellist viga tehke. Nüüd vaatame edasi. 12 jagatud 6 kannab meile 2. x-ruut jagatud x-i kannab x-i ja y-id taanduvad. Nii et me saame siit vastuseks, näete, 2x-i. Nii et savaldis A lõpptulemusena, näete, näeb välja selline. Ja päris lihtne, mitte midagi hullu ei ole. Nüüd võtame selle avaldise B siis, jah? Nii. No see B on nüüd küll natukene lihtsam. Mitte natukene, vaid kuulge ikka päris palju lihtsam, jah? X-i ruut pluss 2x-i pluss 1 ja jagatud x-ruut pluss x-iga. Selge on see. Hetkel ei saa taandada midagi. Nii et nüüd, kes hakkab x-i ruutusid siin nii-öelda taandama x-isid, siis on sillutanud endale põrgu tee, sellepärast, et kõik on vale. Aga vaatame. X-i ruut pluss 2x-i pluss 1. Kuulge, see on ju vale, eks ole? On ju nii. See on x pluss 1 sulgudes ja ruudus. Aga siin murru on all, võtame ilust x-i sulgud ette ja sulgudes see x pluss 1. Ja nüüd me saame taandada. Vaat nüüd on see koht, kus taandame. X pluss 1, näete, siit võtan see ruudu maha ja x pluss 1, need taanduvad siit rahulikult. Ja vastus on x pluss 1 jagatud x-iga. Nii et sain selle B ka nüüd lihtsamaks tehtud, markeerin ta ilusast ära ja mõned punktid peaks olema juba käes. Nii et näete, esimene ala ülesanne on ära tehtud. Vaatan igaks juhuks veel üle, et midagi valesti ei ole ja midagi ebakorrektselt siin ei ole, aga tundub, et kõik on praegu korras. Number 2. Teine osa sellest ülesandest. Moodusta korrutis. Ja te saate aru, et me moodustame korrutise nende lihtsustatud avaldiste abil. Mitte nüüd ei võta neid pikki jurakaid siit ja siis moodustate korrutise ja siis muidugi olete püsti hädas. Aga kuulge, milleks me need siis lihtsustasime, eks ole? Nii et paneme siis nüüd kirja, näete, A korda B on. Ehk siis 2x korda x plus 1 jagatud x-iga. Loomulikult me saame siit nüüd peast taandada. Kirjalikult vaadake, hetkel neid x-esid maha tõmmata küll ei saa. Sellepärast, et x on, näete, vaadake, hoopis ühe avaldise liige ja see x on siin murru ja nal täiesti teine murd. Küll aga peast võib ära taandada rahulikult. Ja vastus on 2 korda sulgudes x plus 1. Kes tahab nüüd aga pikalt kirjutada, siis ma näitan ka. Ei ole ma siin kade midagi. 2x-i, x plus 1. Näete, nüüd need x-id taanduvad. Ja vastus on 2 korda x plus 1. Või kes soovib sulud avada, võib seda rahulikult teha. Saab siis vastuseks 2x-i liita 2. Mõlemad vastused on samaväärsed. Aga noh, mis me nende sulgudest ikka lahti teeme, et ega me ei midagi enam arvutama siin ei pea ja kui me peaks veel midagi arvutama, vast isegi on parem, kui on sulgudes. Nii et, näete, 10 punkti just kui maast leitud ja siia punkt ka lõppu. Nii et, näete, me valisime 6. Ülesande ja jätsime selle 7. praegu kõrvale. Nii et igal juhul. Need inimesed, kes valisid 6. Ülesande, said päris lihtsalt need 10 punkti kätte. Aga nüüd on lugu selline, et
aga mõnele see algebra ei meeldi. Ja tema valis siis ülesande number 7, nii et vaatame siis selle ka kohe ära, mis oleks pidanud siis tegema, kui inimene valib ülesande numbriga 7. Aga seda me vaatame juba järgmises videos. Nii et selleks korraks minu poolt kõik ja kohtume siis viimase ülesande lahendamisel. Nägemiseni minu poolt.